APHLC asong pen ward number kresia committee keseng pon. Bosing ni paing ko rapor ni lang mili dipu along APHLC asong pen ward number kresi acommittee keseng amai padapon. Labang so amelong APHLC ward number kresi along meipu probin terang lapen kong chun bang abinus ronghang atum pen si meche pai bupon. Aluhi aman pen APHLC meipu jai kathar Rajan Timung Central Treasurer Rita Kramsapi Secretary Central Women Wing APHLC Water Langso LA Maipu Bikram Hansila pen APHLC along Klem Rab Rab Kit Higiding atum pen Chenglok Rat Doan atum Tame Chitong Dun Jatamet labang so amai kedeng pon mate ward number kresi acommittee keseng pon ke kelika phanchot kali ilitum mena jakong chichini jiapan la am suse ke pang pon tu jiapan lapen inglong ato jogwan vetik ke committee seng pon bomla lason pi arong tame seng pon repen rat doan atum tame inglong ato tum jakong chimun thithek pen APHLC along chipa ogdun pen APHLC asong apan pahai pon lotang te inglong ato anke jogwan poputi jepang non kibang jarni pen lumba jong along ward do anadim along sitame committee sengpon lapo lapen non kibang GMP kiligalong sitame dima hasau lapen kar biang long aparman ke APHLC asong ongdung abut long pen hai ponji pusi APHLC Central Treasurer Rajan Timung lapen APHLC ami pujai katharatum ningjepan lapen regional aracharya song kachingrum jialong kachingrum jia ningke hangaracharya song atum anke APHLC along wang lap nang po dak pensi inglong aso doan jakong cheperang nang po lapen APHLC ke inglong aso doan aphan kerai komji along klamlo pusi Rajan Timung hin pen ningjepan dipu pen thorom sinong pa report Malong News. Hello pini ladak ward number 11 nitum pini ladak lumba jong along nitum sengpon long lo lapen labangso ward keseng lake kali town committee election angalelo ba mo election of hanchot lo kali mo pen tu masara ning je sonok taksi lake karbia khe mate inglong asu arada tum jok one bit tikke manela poson se unit tin mate award tin long tame committee ke nitum ke sengpon etpo lapen Sonia bangela hello kedam tang a election jitiniki nilitum phan ke perembor abinong et ke APHLC tumsi BJP pen ta nilitum APHLC tumsi ke hai ke ong nitum ke chichinia tenge lapen kado berada tum na pudun lapen bang kado betum anda chini lo APHLC tum ke hai a percentage ong BJP tum hande lapen dang litum matha constituency inkoira trok do la inkoira trok amata BJP hai et pukela ke cobai mati lagi di cobai lagi hirak ni mi alam lagi independent mane long ni long thombak nang hai det putela ta isi alam he nongela pukali ke di inkoira trok ma trok ma hai et puke no hok piniar ni no hok state long no hok district long chethan the lagi la si lake lapen a election ke pa do mata lake illegal lagi aron re lasi nilitum ta hangbom lo re-election do thunai hi po bangke nitum ke hangbom athema nilitum state election commission mantam tum memorandum na pidam lo ke election do dia prang tami di lasi non jasemet MP election pen ana bangke BJP tum ke lake asap tan itu panang lake nang unun deji athema non chichini bomlo no labang so election ke hai alang le tum ke hai kadi lake inglong ara aso tum le ke hai kali bongali bihari tum se ke hai lagi chichini ne desi ladak lumba jong long hedi ho ong tung atum bangla bang solam theke di keche so tum si bangla solam theke pinpur je non tribals atuma votes and opinion ang tum hai un pe amahala ajahak ili tum akar biatum inglong aso tum phan labang so apuatar lok long labang solam thi papa luchok langdam senang lumba jong long suri throk sira pharo throk ra throke rahini baksira tuma votes do chot non hala bongali bihari tum phan kerabdun inglong aso tum suri ko anlo suri kep so se akar bi inglong aso tum si bongali bihari phan kerabdun amat pihai de edet cerai kontip nang po tum non lumbayong along suri ko an baksi kenang alang suri hini ra pharo phone na choklo suri kep nang nelo hayuni reji mande singhason son di hala dak non
suri si baganda itum ke hai lo hada di kalima lasi non sing hason ponon ini tu masar jai kathar se hai pon lo dak satami alang itum ke berbor i la proxy vote ke jok hadi ho la pen nilitum hada ke thek thulong bang ke ajahak stam hai tadi bang ke saktam hadi ho la hai anan itum long pon flek along hai hadi ho long pon lasi nitum la ritar li bom lang laki jong si long lo polote la bangke ilitumu aku cethan thulong ji lasi la non lumba jong long bangke award tin na meniletum committee sengpon etpo la pen non ke wang ji MP election pen bangke lake ong dung a votes pen si karbiang long la pen NC Hill pen bangke nitum long pon po la pen la regional parties political parties la pang sok kaching room nang ji polong nang li king pen kopi lo nang li pujil pang sopot la kaching room nang ji po tum an ke la bang ka abinong et bang non itum ke thek dam thulong bang ke ke medoi da kalila bitung along son son genon da ilitum LA president do bitung along hala da ke hedi congress ta chividro delo ASDC da chividro delo la pen independent atum ja chividro del hedi seta ilitum thegam thulong ASDC ba kapre ka party tum da hedi APHLC fan rabdun de kerabdun thue konalo hala national party to phan lasila chingrum rete un patum anabang ke hedi ili tumke thegam thulong bang ke la tumke kopini sonang nak kopini ejen sonang nak ke thegam thulong lasi la chingrum jite bang non APHLC long all party butang ne loke wang lap nang bola dak pen heloi tum inglong so tum cherai tip nang po ban ke nilu tumke pu bom loke lasi all party long wang lap mon claim pon rapen na la kaduk be bongali bihari to men itum ko sonse ke chepe jok thegi ma halabang si tum lam ke thelo ni APHLC pen non election date pen nilitum meeting ke dotu athe ke la hello dak dipu asohor dipu ar rong so pi ke the ulo amuni tado lumbajong ke 68000 ta so se munit dake lamatsi voters lok si 68000 so se amuli ka ba muluk tu ke putra lak esita so se dat po lamasi ni tuma thalo la dak akaprek unit APHLC selam nangi pulo lasi ni tum ward committee bang dak ward krip lilo ne do dipu la award tinda ni litum APHLC dipu municipality ward committee nilitum silam pet populo la si pinidak number 11 ye crazy award abang ke a committee pini keseng lo tang ten la bang so non nanitum da simela keseng ke la non ke bang ji aton committee election afan ke de la ke nitum town committee election phanchot kalilo la ke nitum la rat atum pachini et nangi la pen pangtang nangi la APHLC ke la pul nitum la bongali bihari atum arideng pen ke jok unjia phat nilitum ka chini ke non ke wang jilang election an ke nilitum si hai lapu pusi nitum chini lo athema rat atum nilitum phansi jasmet aning ke dok lo nitum hase nang ke hung lo pen non nang ka ching room tun sai sel rat Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.